lefatshe la Botswana fela jaaka mafatshe a mangwe le itemogela koketsego ya malwetse a sa tshelanweng. Bolwetse jwa diphilo kana kidney failure ka puo ya seeng ke nngwe ya malwetse a. Mo bošweng, lephata la botsogo le boitekanelo le itemogela dipalo tse di golang tsa batho ba amiwang ke bolwetse jwa diphilo. Ke ka moo thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e tla rutang ka bolwetse jo. Tiro le botlhokwa jwa diphilo mo mmeleng ke eng? Ba bongaka ba tlhalosa bolwetse jwa diphilo e le eng? Diphilo ke dikarolo tsa mmele tse e leng gore re ka re di mo mpeng kgotsa mo di-side-eng. Tiro ya tsone di dira ditiro tse di mmalwanyana. Tiro ya diphilo e tona tota ke go tlhotlha madi mo mmeleng go ntsha leswe le e leng gore ga le ka kokwana mo mmeleng le ka bakela motho mathata. Mme gape diphilo di laola selekanyo sa matswai a e leng gore ha seemo sa one se ka go godimo a ka bakela mmele mathata. Nngwe ya ditiro ya diphilo e botlhokwa tota ke go laola selekanyo sa metsi mo mmeleng. E boa e laola le selekanyo sa bojarara ba madi gore madi bojarara ba bone bo nna yang. E thusa le go dira madi a re a bitsang re ke di-red blood cells. Go na le matute mangwe a tswang ko philong a e leng gore a thusa gore disele tsena di diriwe. So tota bolwetse jwa diphilo ke ha e le gore diphilo di a be di utlwile botlhoko, mme ha diphilo di utlwile botlhoko yalo go bo go ama ka ha di berekang ka teng yaka ke setse ke sa tswa go bua gore gore ga di sa tlhole di kgona go ira tiro ya tsone, ga di sa tlhole di kgona go ntsha lone leswe leo, mme se kgona gore se ka diragala ka bonya gore go bereka ga tsone go ela ko tlase ka bonya go itlhella di tsena mo seemong se reng di a palelwa gotlhelele kgotsa mo reng kidney failure. Diphilo ke karolo ya mmele e botlhokwa fela thata. Di tlhotlha madi le gone go laola matswai mo mmeleng. Diphilo ga di sa itekanela sentle di ka palelwa ke go dira tiro ya tsone, mme se bake gore leswe le le mo mmeleng le palelwe ke go tswela kwa ntle. Ka jalo di bake gore diphilo di seka di a bereka sentle. Re tswelela ka go ithuta gore seemo sa bolwetse jwa diphilo ke se seng jang mo Botswana. Seemo sa bolwetse jwa diphilo se ile go godimo hela thata. Tsatsi le letsatsi mo sepetleleng sa Marina re bona sehatlego se sešwa sa molwetse e leng gore o tla go tlhokana le thuso ya go tlhatswa tsone diphilo jalo. Ha re lebelela dipalo tsa rona tse leng gore se re di itemogetse tota, mme ke lebelele ko ngwageng ya 2019 ka gore ke gone go re kgonang go kapa dipalo teng. Balwetse ba le gore ba goroga mo go rona ba batla thuso ya go tlhatswa tsone diphilo ka mo re go bitsa re ke hemodialysis. Re setse re kgonne go nna le dipalo di le 921. Ha re lebelela ba e leng gore ba tlhokana le go tlhatswa diphilo ba dirisa mo re go bitsa re ke peritoneal dialysis, mo e leng gore ba tlhatswa diphilo ba le ko malapeng jalo. Re setse re kgonne go tshwara palo e kanang ka 311. Ha re lebelela balwetse ba e leng gore bone ba thusitswe ka tsa transplant, re kgonne go tshwara palo e kanang ka 68. Dipalo tsotlhe ha o di kopanya di go bontsha gore from 2019 re setse re nnile palo e leng gore e go godimo. Jaanong boammaaruri hela ha o lebile dipalo tse mma go supa tota gore bolwetse ba diphilo bo tsa phekelo e sele bo gola tsatsi le letsatsi mo lehatsheng le la Botswana. Bolwetse bongwe le bongwe bo itshupa ka dikai. A mme go na le dikai tse motho a ka di itemogelang tse di supang fa amilwe ke bolwetse jo? Ke simolola ke itemogela ka bolwetse ba diphilo, ne ka simolola go ruruga maoto, ke simolola ke bona le sefatlhego sa ka se nna se ntsho, gore letlalo la ka le nna le ntsho, sa tlhole le roa tlhapa go tshwana kana hela. Emma le motlhapo o sa tswe sentle. Ke tsone dikai tse di ntseng jalo. Ne ke tswalegile matlho, ke be ke ya ko ngakeng ya matlho, nna ke tsaya gore ke ngaka matlho, ke tsaya gore ke di allergy. Jaanong ga ke le ko ngakeng ya matlho ba mpha dipilisi be nna ka nna re ke na le madi a mantsi mo matlhong, a ba nna go kgotsa metsi madi e ke sa go fitlhela be ke bona ke reka November be ke tla mo Marina be ba tla ba ncheka ba nthobatsa ba ncheka e ba bona gore no BP ya ka nne le go godimo tla tshwane ke tswalegile matlho. Be ba mpha ba simola treatment ya BP ba mpha dipilisi tse.
yana ga philo e sa bereke pila gona di ka dingwe tse neng gore di o nna teng mo mmeleng wa motho o rara ga ke a kgona gore a laole selekanyo sa metsi mo mmeleng e be gore a gore re o bona motho ka go simolola o na le mathata a gore maoto a gagwe a ruruge kapa mmele wa gagwe o ruruge ke nngwe sa diketsa bolwetse ba diphilo yo go nna gape le gore ga diphilo di sa bereke di sa kgone go ntsha leswe mo mmeleng go re madi a tle ba nna le leswe le le kokwane le le lentsi mme go diragaleng mo go ya go dira gore motho a simolola a se ka ikutlwa pila a nne le gore a nne le go feroga dibete le go kgwa le nngwe sa diketse re di bonang e wa gape go nna le gore ka gore leswe le lentsi le kgatlhego ya go ja dijo e ya go tlase bogolo yang dijo tse di bitsang re ke di-protein o tšha gore motho ka gore yaanong sengwe sa leswe le leng gore la kokwana le lentsi ke leswe le leng gore le tswa mo go thugeng ga di-protein mme yaanong motho o itemogela gore mo tsamayong ya nako kgatlhego le keletso ya nama e a fokotsega mo go menaganeng gape ka ntata gore diphilo di tlebe sa kgone go dira madi ya ka ne re go na le matute mangwe a tswang go diphilong a thusang go dira madi go tle go raya gore yaanong yone disele tse di leng gore di tsamaisa phefo mo mmeleng gore mmele o kgone gore o itirele energy go tle go raya gore di a go tlase yo go te motho o nna le mo go teng ke yone anemia ka ntata gore madi a gagwe a ile go tlase thata ka ntata gore diphilo ga di kgonne go a dira go a tlhotlha mme gape di ke tsengwe ka ne ke bua kgang ya go laola bojarara ga philo se tse sa tlhole o bereka yana go etegetse go na le gore bojarara mo mmeleng bo nne phetelela bonne bontsi thata ga bonna yalo gongwe re kgone go bona ka motho a tla le gore e wa hupela mme godimo ga go hupela o hema ka bonako bo bo heteletseng e le gore anong yone mo re bitsang re ka acid go go ntsi thata mo mading e go gape go nna le gore a ka re buile gore philo e thusa gape go laola boleng ba matswei a farologaneng tseo ke dingwe tsa dikai tse e leng gore di itemogela thata batho ba nna le mathata a diphilo ke dife tse di ka tsenyang motho mo diphatseng tsa go ka tsenwa ke bolwetse jwa diphilo go na le dio tse di malwanyana tse e leng gore di ka ba motho mo kotsi ya gore o ka nna le bone bolwetse jwa diphilo ngwa dilo tse ke bolwetse jwa high blood pressure kgotsa madi a matona yaka re tle re bobitse ga e le gore motho ga mo treatmenteng kgotsa bolwetse bo ga bo laolesege bo ka hela bo ama diphilo mme a nna le bone bolwetse jwa diphilo go na le bone bolwetse jwa sukiri kgotsa diabetes bo e le gore ga molwetse le bone ga bo sa laolesege bo ka ama diphilo mme tsa hela e le gore ga di sa tlhole di kgona go dira tiro a tsone malwetse a mangwe ke one a bopelo le bo ditshika yalo a e le gore le one a ka tsenya motho mo diphatseng tsa go nna le bolwetse jwa diphilo go na le mo e leng gore gongwe motho a ka re mo lesikeng a ba na le bolwetse jwa diphilo bo e leng gore le ene o ka helela go ngwana le bone mo gongwe ka nna bone bo ka re tshelang ka teng gongwe bo go gona go goga motsokwe go nwa bojalwa phetelela dio tse ha e le gore gongwe motho o se tsana le one malwetse a bo high blood pressure le bo sukiri ka hela gore di nna di sa laolesege be go ka dira gore a nne le bolwetse jwa diphilo mo gongwe ke gone hela go ja letswai le lentsi go ja dijo tse di mahura le go sa itshidi le mmele le gone go ka hela go ama ka diphilo di ka berekang ka teng go supafala fa diketekete tsa batho ba fitlhelwa ba amilwe ke bolwetse jwa diphilo e le tsela nngwe ya go isa melaetsa e farologaneng ka bolwetse jwa diphilo ngwaga le ngwaga kgwedi ya Mopitlwe e tlhola lesome go tshegediwa segopotso sa bolwetse jwa diphilo World Kidney Day Commemoration ta re tlhaloganya ka letsatsi le setlhogo sa monongwaga maikelo magolo a lehatshe ke go tsibosa botho ke go tsibosa motswana gore a itse botlhokwa ja philo kana ke dumela gore ga o itse botlhokwa ja karolo ya mmele wa gago go nna bonolo gore o ka itse kapa o ka batla go gatella mo tlhokomelong ya yone gore se ka re go bohelong bo iphitlhela le gore mo seemong se le gore gongwe o tlhokana le yone dialysis jana jaanong ha ke lebella ko morago irile ka 2017 the International Society of Nephrology bana ba seka mme through their surveys bana ba lemoga gore tota boammaaruri gore
kitso ga e goroge ko bathong ba ne ba lemoga gape gore kitso ya tlhela le mo go bone batho ba e leng gore ba e neela kapo healthcare workers ke sone se e leng gore go ile ga pateletsa kapa ga nonotsha setlhogo se e leng gore se bua ka yone bridging the knowledge gap for health kidney care se e leng gore ke sone setlhogo sa ngwagao. rotlhe re itse fa thibelo e ga isa kalafi re ka tsaya maikarabelo afe go thibela bolwetse jwa diphilo. Go na le tse e leng gore re ka di dira pele re tsena ke bolwetse ba diphilo kapa re na le bolwetse ba diphilo go thibela go etegela le go nna le bolwetse ba diphilo. Dingwe tsa tseo ke go ruhatsa gore re itse blood pressure ba rona nako tsotlhe. Go tshwanetse gape go ruhatsa gore re sekaseka boleng ba bokete ba mmele ba rona mo re reng ke weight. Gape o tshwanetse gore gape re ruhatse gore re nna re na le botsogo bo bo hapegileng, re le active, re kgona re exercise mme gape modimo ga moo re je pila. Bontsi ba malwetse a re reng a amana le diphilo a amana thata le dijo, so re tshwanetse go ruhatsa gore ka ga re jang ka teng go babalesegetse go tlhokomela diphilo, go kganna bolwetse ba sukiri, go kganna bolwetse ba high blood. Godimo ga moo gape re tshwanetse ke gore gape re fokotse selekanyo sa letswai se re se jang ka ntata go letswai ga o le jale le phetelela le kgona go hela le go sa high blood ebile hela yang gore kgona go hela ya ama diphilo tsa gago. Gape re tshwanetse gore gape re ruhatse gore re netefatsa gore rona selekanyo se se nametsang. Ba bongaka ba dira diteko dife go rurifatsa fa motho a amilwe ke bolwetse jwa diphilo? Ba nkitse ko scanning, ba ntse ko scanning ba ntse mo machine wa scan ba ntsa le madi ba re ke check morago ga beke morago ke bone batho ba mpolelela gore ba bone gore ke na le diphilo tsa ka di bokoa ga di bereke sentle le madi a ka a ko tlase na a le very low by then na ba re HB ya ka mo go 8 ne ba ntse re madi tota kgang ke madi re le ba sena go ntsa madi ke gone ba mpolelela ka bolwetse bo gore ke na le bone be ba nthomela ko block 6 ke teng ko yaano e rile ke tsena teng ka 2015 ka April after ba di tshwara be ba nthomela ko Marina ko ngakeng tsa diphilo. Sa ntlha go simolola ka pelaelo ka ntata gore ya ka re setso go bua bontsi ba dikai tsa bolwetse ba diphilo ga se tse di itemotsang motlhofo, o tshwanetse gore o di belaele pele mme re di belaela mo balwetseng bafe. Re di belaela mo balwetseng ba e leng gore ba no le malwetse a e leng gore a akanya gore a ka go kgosetsa gore motho a heletsana le bolwetse ba diphilo. Mme yaanong ga se yaanong molwetse a lefa mo tshekotshekong ya rona go na le dio dingwe tse e leng gore re di ela tlhoko, re lebile ka ga philo e berekang ka teng le ka ga e leng gore bolwetse ba diphilo bo ka tlhaga ka teng. So se se botlhokwa thata re simolola hela ka go ruhatsa gore itse gore sukiri ya motho e tsamaya kae, blood pressure ya gagwe e tsamaya kae, gore ga ana madi a matona. Mme kono mo go tlhatlhobeng bolwetse ba diphilo ke mo re go bitsang re go tlhatlhoba motlhabo re kgone go tlhatlhoba re go tlhatlhoba ka selekanyo se o tswang ka sone gore a o tswa o le monyenyane kapa o tswa o le montsi phetelela. Re boa gape re tlhatlhoba gape le ka ga motho a tlhapologang ka teng, a o tlhapologa thata bosigo. Gantsi motho o tlhapologa thata bosigo mo ya boele se ke se gore diphilo di ka tswa di utlwile botlhoko. Tsotlhe tsena re di lebelela di le mmogo gore kgone re hela re fitlhe mo seemong se re reng go ga re na le bothata ba philo. Jaanong motho ka batla go itse gore ke dife dithuso tsa bongaka tse di fiwang motho fa go sena go fitlhelwa a amilwe ke bolwetse jwa diphilo. Ke rile ke tsena ko bafta ba searcha ba bona diphilo gore ga di bereke be ba simola ba mpolelela gore ke tshwanetse gore ke dialyse. Jaanong go na le dialysing e leng gore ne ka simolola ka yone e bidiwa PD e tlhatswang diphilo ka metsi. Ga o le mo PD ga e na le gore e nne le go mo ba reng ke infection e go boelela gantsi ke teng mo ne doctor molo ya change a bona gore yaanong e fetsa mamorate kore lemipi la nnetlane be ke simolano ke tla go dialysa ka machine. Be ba mpitse ba bitsa le family ya me gore ke te mo spateleng ba tla gore tlhalosetsa ka treatment ya diphilo
ba re bolela ka di-option tsa treatment gore di pedi go na le ya motšhine le yone ya metsi ya phedi be ba re go raya gore ke choose gore ke ka batla go dirisa efe ke be ke hela ke choose yone ya metsi ya phedi ya go tsenngwa le thumbo mo go nna go tlhatswa diphilo. Go na le malwetse a e le gore a harologane a diphilo be se nkare gongwe ga e le gore motho o na le gongwe megare e leng gore ya ama diphilo then re ka moha melemo e tshwana le bo di-antibiotics mme a kgona gore a gole. Go na le gore gongwe mo ha motlhapo o tswang teng go simolela ko diphilong go a go tsena ko bonneng kana ko bosadi gongwe go na le ga go blokileng teng go ka blokolwa mme gore motlhapo o kgone go heta a ba kgone gore go nne botoka kgotsa ha e le gore gongwe o na le matlapa mangwe kgotsa mantswe mo reng di-kidney stones le tsone helalo di ka ntshiwa mme a kgona gore a gole. Yaanong go na le gone gore motho a ba na le mo reng ke chronic kidney disease mo e le gore jaanong ga gona gore tota go ka tuhiwa molemo kgotsa pilisi e le gore ya go godisa bolwetse gore ke bo gone go ke wa sennela ruri. Go na le ba e le gore ba hella ba tsena ko seemong sone se e le gore diphilo ga di bereke gotlhelele mme ga di sa bereke gotlhelele yalo e be go tlhoka gone gore ba ka thusiwa kgotsa diphilo di ka thusiwa go ira tiro ya tsone. Go na le dio dingwe tse re tle re dire go na le mo re reng hemodialysis ke gone mo e leng gore ra be re tlhatswa one madi re dirisa motšhine so motšhine o tsaya madi mo molwetseng o bo a tlhatswa o ntsha leswe leo le one matswai le metsi bo ba o busetsa madi mo teng ga molwetse. Go na le mo gongwe mo re tle re ke yone peritoneal dialysis kgotsa mo e leng gore molwetse o tsenngwa le thumbu mo mpeng le thumbu le leng gore ke la sennela ruri mme le thumbu le re be re tshela motswako mongwe mo teng o tsenang mo mpeng mme ga o le mo mpeng yalo o bo o tlhotlha leswe le matswai mo mading mme a ba ira yalo gongwe metsi a ka nna bo 4 hours a ira bo gongwe bo ga 4 ka letsatsi mme mo molwetse ga a tlhoke gore a ka ya ko sepateleng o ka irela hela kwa lapeng ga go tshwane le hemodialysis e tlhokang gore molwetse a ye sepatela gararo mo bekeng. Se sengwe se e leng gore se ka dirwa ke gone gore motho o ka abelwa philo gongwe ke wa lesika kgotsa a abelwa philo ya mongwe e leng gore o setse a re tlogetse mo botshelong yaka go etle go irwe ko mafatsheng a mangwe. Dithuso tsa bongaka di tshwana le melemo le kidney transplant ke ngwa tse di ka dirwang go alafa bolwetse jwa diphilo. Balwetse ba diphilo ba tsholetse ka go lepalepana le diemo tse di tlang ka bolwetse jo jang. Bolwetse ba diphilo ke temogetse gore ke bolwetse bo bo batlang tlhokomelo e rileng bo batla gore o nne o itlhokometse thata o nne ha bongakeng ga o tshwane ba ne ba taba go lekola ba bona gore a o dira sentle go tsaya treatment sentle. Bolwetse ba diphilo bo dingalo kgakollo nka e gakololang ba tswana ko gae ga o le moni wa bojalwa o fokotse majalo a bogale matswai ke tsone dilo tse e leng gore di baka bone bolwetse bo majalo a bogale matswai metsokwe. Ntwa kgatlhanong le bolwetse jwa diphilo ke ya botlhe ka e tlhoka gore setšhaba le sone se tsenge letsogo. Tla re ye ko setšhabeng re utlwe gore ba na le dikitso dife ka bolwetse jo. Ke rotloetsa motswana kwa gae gore a itlhokomele ka dijo tse a di jang a se ka ja dijo tse di mahura thata tse di na le letswai le le ntsi tse di na le sukiri e ntsi bo di oroso yana o hokotse o je difurutsi thata le merogo bogobe ja mabele bogobe jo ja lebelebele ke tsone dijo tse tshwanetse gore o di je le go bereka mo letsatsi se ka berekela mo letsatsi le le ntsi
o nwe metsi a mantsi kgapetsa-kgapetsa gore o kgone go thapologa. Bolwetse ba diphilo re ka bo thibela ka go itshidila mmele, go fokotsa dijo le le ntsi mo dijong, go fokotsa letswai mo dijong. Bolwetse ba diphilo for batho ba ba setseng ba tshwere ka bone ba ka leka gore ba inaakanya le ba bongaka gore ba kgone gore ba thusiwe ka gore go na le ditsela tse e leng gore ke eng ba ka thusa ka tsone jaaka bo hemodialysis ana peritoneal dialysis le tsone di-transplant di ka ba thusa. Lephata la botsogo le boitekanelo le dira go le gontsi go itebaganya, go lwantsha le go thibela bolwetse jwa diphilo. Lephata le dira se jang? Re lephata la botsogo re tla tswelela re ruta setšhaba ka bolwetse jwa diphilo. Re tla tswelela re ruta setšhaba ka botlhokwa ja go tsa treatmente jaaka bongaka kapa jaaka baoki ba laetse ko dipateleng. Tota lemoga gore ha o na le kitso go bonolo gore o ka preventa seemo se se ka tlang jaaka go tle go bua gore prevention is better than cure. Mme ha motho a sena kitso ga go ka ke ga mo pateletsa thata gore a nne le gone go ela tlhoko ditlamorago kapo go ela tlhoko gore diphilo tsa gagwe di ka hela di affectegile go le kae. Ke dumela thata gape gore re le ba lephata la botsogo ke gore re neelane ka kitso le the service providers bogolo jang baoki le bongaka ko dipateleng gore ba tle ba kgone go lemoga bolwetse jwa diphilo nako e santse le teng mo balwetseng ba bone be ba kgone go ba refera to the nephrologist. Gakologela gore boammaaruri ke gore mo Botswana ga se gore re na le bongaka kapo bo mantsi ba bongaka ba bolwetse ba diphilo ba le bantsi. Jaanong ko ditleliniking tlhelele gore go tsaya nako gore molwetse a iphitlhela a tle go bonwa ke ene nephrologist jang. So re le lephata la botsogo maikaelo a matona ko gore thuto ye ye ko bongakeng, thuto ye ko baoking ko dikgaolong le hela gope mo Botswana ka kakaretso gore ba itse botlhokwa ba go lemoga bolwetse bo nako e le teng le gone go neela bone Batswana thuto gore ba kgone go bo lemoga ha bo le teng mo go bone. Se se botlhokwa ke gone gore re tlhokomele mebele ya rona gore le tsone diphilo di kgone gore di nne mo seemong se se siameng. Segolobogolo ha ke lebile ka ha re tshelang ka teng ha e le gore motho e le gore o nwa bojalo thata o hokotse ha o goga motsoko o emise le gone gore re je dijo tse e leng gore di na le dikotla tse di siameng re kgone gore re itshidile mebele. Ba e le gore ba na le malwetse a bo high blood pressure kgotsa madi a matona le sukiri le bone ba tseye melemo ya bone hela yalo go leka gore re thibele gore ba ska ba nna le one bothata bo jwa diphilo. Ha go te motho a bolwetse ba diphilo go na le kgona sa go a gore o ka abelwa philo a emisa treatment ya dialysis. Mme yaanong mo Botswana ra santse re mekamekane le kgwetlho ya gore re le Batswana ga re se re tlhaloganye gore ga go te motho go abela motho philo go tewa eng. Re dumela gore ga nka ga mongwe philo go raya gore ko hela le nnane ke na bolwetse ba philo. Mme re santse re itse gore go abela philo ke seo se leng gore sa diragala batho ba philo e ba tshela botshelo ba bone hela bontsi sentle. Re go bitsa re ke one safe donation mo leng gore ruhatsa gore pele re ka philo mo go bona re ha motho mongwe re dira ka tsela leng gore ga re thusi molwetse mme re dira molwetse re go seka pele re ruhatsa gore o na le gone o ka kgona go aba philo mme ga o sena go kgona le re ntse re go tlhokomela haeba ga re hetsa go ruhatsa gore ga o ne le malwetse a mangwe re ba re go di taela tsa gore o tshela ka tsela ntseng yang go ruhatsa gore wena go helona le malwetse a leng gore a ka go tsenya mo diphatseng go nna le bolwetse. Go supafala fa bolwetse jwa diphilo bo tsweletse ka go ama batho ka dipalo tse di kwa godimo. Go botlhokwa re le setšhaba gore re tseye boikarabelo go ithuta ka bolwetse jo le gore bo ama mmele jang ebile re ka bona ditlamelo tsa bolwetse jo kae. Lephata la botsogo ga mmogo le makalana a ikemetseng ka nosi ba tsweletse ka go bereka mmogo go lwantsha le go laola bolwetse jo. Thotloetso ke gore a re tsweleleng ka go itlhokomela le go dira tsotlhe tse di ka re babalelang gore bolwetse jwa diphilo bo se ka jwa re ama.